chehˇ g'a naˍ k'o nawˬ hk'aˬ tiˉ k'awꞈ bon chiˇ mvuh jaw le leh, G'uiˬsha nawˬ bon hk'aˬ ma chiˇ mvuh jaw le hpehꞈ chehˇ ve a naˍ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, chiˇ mvuh jaw laˇ htaꞈ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw laꞈ ka k'oˆ leh ngaˬ hui a naˍ k'o hk'a peu-eˬ hkanˍ suh ngaˬ hui yonˍ ve le. Nawˬ na maˇ na kaꞈ yaꞈ piˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, na kaꞈ na ve kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon yoˬ naˉ. Leh chi maˇ na kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon ngaˬ hui chiˇ mvuh ve a shaꞈ teꞈ ve. Chi hk'e hpehꞈ la hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon mawˬ chehˇ ve chi aꞈ ceh ngaˬ hui nyi leh, mawˬ k'o nawˬ chiˇ mvuh maˇ g'a hpehꞈ. A shaꞈ teꞈ k'o le, G'uiˬsha ve nyi ma dawˇ hk'aˇ chi nawˬ awˬ hk'aw lo g'a htaˇ, G'uiˬsha nyi ma dawˇ hk'aˇ nawˬ hk'aw aꞈ caˉ daꞈ k'ai cawˬ le. Hk'aˬ hk'e G'uiˬsha le k'oˆ ve, nawˬ hk'a dehꞈ shiˍ htaˇ, teˇ ceuˬ le k'o G'uiˬsha bon htaꞈ nawˬ chiˇ mvuh g'a ve le. Chi Haˍbaˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ le Haˍbaˍkuˆ le, chi teˇ tcuhˉ ceh Haˍbaˍkuˆ k'oˆ ve chaw, nuˇ teˇ hpaˍ suh k'ai yaꞈ piˇ, iˉ shiˍ maˍ shiˍ maˇ cawˬ leh, leh luˬ k'ai sheˆ k'ai kaꞈ yaꞈ piˇ ceh, ngaˬ k'oˆ ve chehˇ G'uiˬsha ngaˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ k'o, liꞈ hpu taw chi teˇ hpaˍ suhˉ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ yaˇ ve chi teˇ tcuhˉ awˬ pon chi ve hk'a dehꞈ maˍ piˇ k'oˆ piˇ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ k'o g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ luˬ ve sheˆ ve lehˬ, maˇ hpehꞈ gaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la htaˇ, Haˍbaˍkuˆ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Nawˬ hpehꞈ chehˇ ve G'uiˬsha maˇ shiˍ laˇ. Nawˬ hk'e kaꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ, nawˬ maˇ hpehꞈ la sheˍ kaꞈ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ kaꞈ shiˍ taˍ ve G'uiˬsha lehˬ, chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ pa haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ve nyi ma dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ, hk'aˬ hk'e G'uiˬsha le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ na g'a leh, yawˇ ve nyi ma ngaˬ hui g'a tuˬ teˇ hpaˍ chi a yuˬ jaˇ ve. Yawˇ ngaˬ hui tawˇ k'ai lehˬ teˇ chi hkawꞈ ka neˉ hiˉ awˬ leh tuˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ venˇbaˆ, Moˉseˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ piˇ naˉ, nawˬ hui hk'a naˉ jaˇ lehˬ G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ g'a, venˇbaˆ taˍ G'uiˬsha hk'a chi, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve nyi ma kaꞈ nyi ma zuhˆ tuˬ ca te piˇ ve k'oˆ ve. Teˇ ca pa taˇ hk'aˇ awˬ heˉ paˍ G'uiˬsha yaˇ htaꞈ yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e awˬ tcuhˉ g'a hpu htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve le, G'uiˬsha k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ ve shehˍ k'oˆ hk'e le, G'uiˬsha nyi ma dawˇ hk'aˇ chi ngaˬ hui g'a tuˬ chi a yuˬ jaˇ. Yaꞈ nyi chaw paˇ awˬ ve nawˬ G'uiˬsha awˬ bon lehˬ g'a ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˇ chi hk'awꞈ ve G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ hk'a ve hk'aw te leh maˇ shaˉ piˇ laˇ. Haꞈ shaˉ piˇ ve, caˍ piˇ taw piˇ ve, awˬ bon a ceh shiˍ ve oˇ teˇ hkui mawˬ, caˍ piˇ taw piˇ haꞈ shaˉ piˇ awˬ Haˍleˍluˆyaˍ G'uiˬsha hk'aw chiˇ mvuh ve, teˇ ceuˬ paˉ k'awꞈ g'a hpuˇ a k'o k'awꞈ nyi G'uiˬsha venˇbaˆ k'awꞈ taˍ k'ai le hk'aˇ ve tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e taˇ te chehˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve cawˬ lo hpehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ k'oˆ htaˇ, sha ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Lehˬ haˍ ve awˬ yanˇ paˉ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le k'o G'uiˬsha bon chiˇ mvuh. Sha ve tiˉ g'a hpuˇ k'o ngaˬ hui yonˍ ve chi uiˍ la maˇ g'a mehˍ. Lehˬ paˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo leh, G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ ceh na g'a leh G'uiˬsha nyi ma dawˇ hk'aˇ leh yawˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a ceh ceh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ g'a ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ la maˇ g'a le. Chi pa taw Maꞈhtehˍ ka naˉ ve hkawꞈ ka naˉ shehˆ chi shehˆ hk'aw k'oˆ le, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ lawn ca, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve tawꞈ ma le, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ chehˇ ve le, leh hteˇ ve cawˇ ve cawˇ ngaˬ hui g'a ca ve mehˍ. G'a ca tuˬ k'o, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'o tehꞈ G'uiˬsha maˇ chehˇ ve ngaˬ hui tawꞈ ma te le, a shaꞈ g'a te ve G'uiˬsha teˇ liˇ cawˇ liˇ g'a laˇ ve oˇ hpehˇ cawˬ hpehꞈ law maˇ heˆ leh, oˇ yehˬ G'uiˬsha ve nyi ma taˍ hk'aˇ ngaˬ hui g'a ve ce. Tawˇ pa taꞈ G'uiˬsha teˇ liˇ cawˇ liˇ tawꞈ ma le. Liꞈ hpu awˬ peꞈ ma te htaˇ caˇ paˍ nawˬ, nawˬ te hk'awꞈ laˇ cawˬ teˇ hpaˍ nawˬ te hk'awꞈ k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha teˇ liˇ cawˇ liˇ caˇ paˍ nawˬ htaꞈ te leh g'a haꞈ ve le, Liꞈ hpu hk'aw lo. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ceh g'a leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve teˇ liˇ cawˇ liˇ maˇ shiˍ ngaˬ hui bon hpehˇ hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ maˇ g'a le. Yaꞈ sheh ngaˬ hui yaˇ nehˬ sheh k'ai k'o chiˇ mvuh kaꞈ ngaˬ hui k'a tawˇ hkawˇ htaꞈ ma le. G'uiˬsha uiˍ jaˇ k'oˆ ve, le G'uiˬsha uiˍ jaˇ. K'a muiˬ liꞈ awˇ ha ngaˬ hui hk'a htaˇ hk'a le G'uiˬsha uiˍ jaˇ k'oˆ ve, hk'aˬ htaˇ k'a chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ g'a hpuˇ mawˬ k'o G'uiˬsha cawˬ k'awꞈ uiˍ jaˇ hk'e le. Oˇ hk'e ve a shaꞈ G'uiˬsha maˇ g'a awˬ viˉ paˍ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw uiˍ la leh a shaꞈ teꞈ uiˍ la peuˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ, chiˇ mvuh ve a shaꞈ maˇ oˬ ve cawˬ la ve. Awˬ lawn k'o, uiˍ la oˬ ve k'o, uiˍ la oˬ k'o nawˬ G'uiˬsha awˬ kaˬ leuˉ leh k'o htaˇ kehˉ nawˬ na g'a la ve le. Yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui cawˬ la a shaꞈ awˬ hk'aw lo teˇ liˇ cawˇ liˇ na g'a la pa taw, chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui teˇ teˇ mawˇ shehˍ yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve. Chi awˬ lawn cawˬ ngaˬ hui liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaˇ baˬ laˇ Yawˇbaˆ k'oˆ naˉ, Yawˇbaˆ yawˇ hui G'uiˬsha lawˇ nyi teˇ htaˇ, Yawˇbaˆ G'uiˬsha a htoꞈ ma te leh bon lawˬ heˆ nyi chaw teˇ g'aˇ. K'o shawˉ teˇ naꞈ tuˬ k'o yaˇ awˬ hk'aw bon lawˬ ve ceˇ, chaw htaꞈ teˇ g'aˇ G'uiˬsha kawˆ na ve teˇ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇbaˆ awˬ hk'aw lo teˇ cawˬ haˉ tiˉ yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ suh, to to shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ suh, awˬ leh k'o yawˇ awˬ to kaꞈ htaꞈ hpehꞈ la leh, shaˉ chu tawˆ la leh, shaˉ chu tawˆ la ve G'uiˬsha Yawˇbaˆ yehˇ leh ngaˬ hui maˍ laˇ chehˇ ve. Awˬ leh k'o shaˉ chu awˬ hk'aw tawˆ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ suh peuˬ. Nawˬ dawˇ a yuˬ, Yawˇbaˆ ve nyi ma a shaꞈ hk'aw nawˬ loꞈ tehꞈ teˇ hk'e te yaˇ gaˇ le. Nawˬ leh oˇ hk'e hpehꞈ k'ai k'ai le. G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ cawˬ ngaˬ bon lawˬ chehˇ kaꞈ, ngaˬ G'uiˬsha ca chehˇ kaꞈ, ngaˬ hpu taˇ taˇ chehˇ kaꞈ, lehˬ chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha pa g'a shaꞈ teꞈ ve shu a kaꞈ maˇ teˇ maˇ daꞈ hk'e pa teˇ hk'e teˇ g'aˇ hpuˇ le maˇ heˆ. G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ ngaˬ maˇ leuˆ gaˇ k'oˆ leh, awˬ viˉ paˍ G'uiˬsha ve hteˇ liˇ cawˇ teˇ g'aˇ maˇ shiˍ pa pa yaꞈ nyi shaˍ laꞈ hpehꞈ peuˬ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, shaˍ lonˉ hpehꞈ peuˬ chaw teˇ hpaˍ a htaꞈ te le. Yaꞈ nyi yawˇ k'awꞈ pa haˉ teˇ ceuˬ ceuˬ hpu maˇ na g'a daꞈ kaꞈ htaˇ k'awꞈ peꞈ nyiˉ pehˍ ve, ngaˬ hui kaˇ cawˬ chehˇ maˇ heˆ leh le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon G'uiˬsha ceh na g'a leh G'uiˬsha nyi ma maˇ g'a. Oˇ hk'e ngaˬ hui hpehꞈ ve mehˍ. Chi a pa taw cawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo Yawˇbaˆ hpehꞈ k'oˆ le. Yawˇbaˆ liꞈ hk'e naˉ ve 11, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hk'a peu-eˬ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yuˬ k'awꞈ ve a htoꞈ ma G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ tuˬ cawˬ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ piˇ laˇ hk'e le, chi hk'e g'a hpuˇ taˇ piˇ laˇ ve awˬ pon kaꞈ, ngaˬ a htoꞈ ma G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ tuˬ cawˬ ve. Chi hk'e nyi ma a shaꞈ teꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui a heuˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ Yawˇbaˆ hk'a shuˍ ve. Yoˇsehꞈ le, G'uiˬsha awˬ jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ 17 k'awꞈ taˇ maˍ piˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'o htawˇ cawˬ jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw leh ngaˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ caˇ leh miˬ k'o k'aw haw laˇ. Awˬ viˉ lawˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ haw leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ ceˬ hk'aw g'a te tcuh laˇ. K'oˆ leh G'uiˬsha nawˬ kaꞈ tiꞈ te-a ve, ngaˬ jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve, Yoˇsehꞈ oˇ hk'e maˇ k'oˆ G'uiˬsha. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh Pawˇtiˇhpaˍ yehˬ hk'aw g'a chehˇ, g'a chehˇ htawˇ kaꞈ Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma te leh yawˇ htawnˍ hk'aw k'awꞈ g'a kehˇ. Oˇ chaw yaˇ dawˇ nyi lo, G'uiˬsha ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ laˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve chaw maˇ caˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Roˉmaꞈ ka naˇ 8 ehˉ 28 k'o k'oˆ le, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le chaw yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve teˇ hkeh G'uiˬsha gu piˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ tehꞈ na, yaꞈ sheh yaˇ paˍ na chi G'uiˬsha haꞈ laˇ ve na, G'uiˬsha haꞈ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi, G'uiˬsha leh ngaˬ hui a awˬ tehˬ na haꞈ ve chi awˬ bon te laˇ ve ngaˬ hui maˇ na g'a ce ce a shaꞈ tuˬ lo, G'uiˬsha haꞈ ve chi ngaˬ hui hk'oˆ maˇ tawˆ la. Lehˬ, ca pa taw G'uiˬsha awˬ tehˬ na haꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chaw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ ma haꞈ ve awˬ lawn k'o ngaˬ hui shiˍ cawˇ sheˍ ve le. Chi awˬ tehˬ na shiˍ cawˇ sheˍ ve, nawˬ daꞈ leh G'uiˬsha haꞈ maˇ heˆ law, ngaˬ daꞈ leh G'uiˬsha haꞈ maˇ law. G'uiˬsha mehˆ suhˍ ngaˬ hui chaw chaw luˬ piˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le le hk'a, teˇ hawehˆ hk'a shuˍ ve ceˇ, pfuhˇ tiˍ hk'a shuˍ ve, chi hk'e chaw teˇ hpaˍ haꞈ G'uiˬsha chi hk'e taw haꞈ ve chaꞈ chiˆ jaˇ ve, hk'e taw haꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a leh a shaꞈ teꞈ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ ve k'oˆ chi awˬ tehˬ na hk'e tiˉ hpehꞈ ve. Nawˬ hk'aˇ nawˬ daꞈ ve a ciˉ leh nawˬ chaw daꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha haꞈ ve chi maˇ na g'a k'o nawˬ k'oˆ maˇ g'a, k'oˆ kaꞈ awˬ htaꞈ hk'awˇ ceh k'ai ve. Chi a pa taw cawˬ lo ngaˬ hui pa haˉ g'a hpu htaˇ G'uiˬsha Yawˇbaˆ maˇ k'oˆ naˉ, lehˬ Yoˇsehꞈ kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ leh teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ hk'aˇ ve. Awˬ leh meuˇ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ la yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, teˇ htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ gaˇ g'a ve yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ ve. Nawˬ hui maˇ g'a mawˬ suh tuˬ G'uiˬsha ngaˬ cawˬ lo tehˬ laˇ ve, mawˬ laˇ nyi ma taꞈ hk'aˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ viˉ awˬ nyi chi baˬ te baˬ piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi awˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw G'uiˬsha yawˇ tehˬ ve nyi ma hk'a dehꞈ na g'a chaw teˇ g'aˇ chaw, yawˇ nyi ma luˬ tuˬ maˇ cawˬ. Lehˬ nyi ma luˬ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ leh meuˇ k'o yawˇ awˬ pon htaꞈ leh G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve teˇ hkeh k'oˆ laˇ tuˬ ve htaꞈ, G'uiˬsha ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ shiˍ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo G'uiˬsha teˇ nyi cawˇ leh na g'a chehˇ pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ yawˇ nyi ma maˇ luˬ le. Yoˇsehꞈ teˇ peuˬ G'uiˬsha venˇbaˆ k'awꞈ maˇ yaw-a ve. Daˍviˆ lehˬ jawˇmawˇ Daˍviˆ hk'aˬ hk'e yoˬ. Sawˉluꞈ jawˇmawˇ g'aꞈ piˇ g'aꞈ te leh, heh puiˉ hk'aw lo laiˉ chi nyi g'a chehˇ ve, yawˇ htaꞈ naˍ baˆ hpu to ve teˇ htaꞈ kaꞈ, jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ cawˬ G'uiˬsha Sawˉluꞈ geh aˉ yaˇ yuˬ hk'aw, naˍ baˆ hpu ve teˇ hpaˍ yuˬ hk'aw lehˬ, yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ cawˬ naˍ baˆ hpu ve teˇ maˬ, naˍ baˆ hpu jaw pa taw yawˇ g'a yawˇ kaꞈ teˇ shaˍ. Sawˉluꞈ kaꞈ yawˇ g'aꞈ maˇ leh g'aꞈ te kaꞈ yawˇ Sawˉluꞈ dawˆ pehˍ htaˇ kaꞈ yawˇ maˇ te leh maˇ dawˆ pehˍ. Lehˬ awˬ leh meuˇ Daˍviˆ a htoꞈ ma na g'a ve, G'uiˬsha ve nyi ma na g'a. Chi a pa taw chiˇ mvuh ve liꞈ hk'aw hk'e lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaꞈ k'aw nawˬ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ shiˍ la tuˬ ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ k'oˆ ve. Lehˬ chi a pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ maˇ k'awꞈ maˍ ve laˇ gaˇ ve k'o, yonˍ ve maˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve, yonˍ ve maˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ chi awˬ G'uiˬsha nyi hk'aˇ tuˬ te maˇ g'a ve. Heˍbrehˇ 11 ehˉ 6 hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi pa taw cawˬ lo, Heˍbrehˇ 3 ehˉ 12 awˬ hk'aw lo hawˉ yaꞈ ve htaˇ ngaˬ hui hk'aw te g'a mawˬ ve k'o htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo haiˬ ve leh maˇ yonˍ puiˉ nyi ma maˇ g'a cawˬ tuˬ shaˍ tiꞈ te ve ceˇ. Pawˇluꞈ ngaˬ hui hk'oˆ la chehˇ ve le. Maˇ yonˍ puiˉ leh haiˬ ve leh maˇ yonˍ puiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ tuˬ shaˍ tiꞈ te. Chi hk'e ve nyi ma lehˬ, nawˬ hui leh teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ htaˆ daꞈ piˇ puiˉ ve. A htoꞈ ma maˇ yonˍ leh haiˬ ve nyi ma cawˬ la le. Yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve chi hk'a dehꞈ maˇ cawˬ ve pa taw le. Pehˬ tcuhˇ ngaˇ yehˇ leh nyiˇ hkeh mvuhˇ haw meuˆ leh ponˬ tawˆ e ceˇ. Ponˬ hk'a leh meuˆ chehˇ teˇ hkeh cawˬ hpaꞈ cawˇ yehˬ gaˬ e ceˇ. Teˇ hkeh cawˬ chaw hk'awˇ geh gaˬ e, ngaˬ hui chi taˇ nyi htaˇ g'a ve le. Oˇ chaw hk'awˇ geh gaˬ ve awˬ pehˬ tcuhˇ teˇ hkeh cawˬ a htoꞈ ma tiˉ yawˬ puiˉ la le. Maˇ daꞈ ve kawˇ hkui kawˇ chaꞈ chiˇ tawˇ hkawˇ tiˉ yawˬ puiˉ la ce k'o, chaw hk'awˇ chehˇ kuiˬ ve chaw daꞈ ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ k'o leh oˇ awˬ hk'aw gaˬ leh, hpaꞈ cawˇ yehˬ gaˬ ve k'o hpaꞈ teˇ hpaˍ cawˬ daꞈ ve tawˇ hkawˇ tiˉ yaw ve le. Hpaꞈ yaw ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ daꞈ ve tiˉ yaw leh pehˬ tcuhˇ teˇ hkeh hkeh kaꞈ daꞈ ve hkawˇ tiˉ yaw puiˉ la ve. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ hk'aw lo nawˬ G'uiˬsha kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kaꞈ hk'a leh maˇ cawˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ kaꞈ yehˇ maˇ te, bon lawˬ ve kaꞈ nawˬ yehˇ maˇ te. Maˇ te leh chi hk'e te te laˇ k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o le. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o nawˬ yonˍ ve chi kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ le. Awˬ g'aˇ maˇ cawˬ pa taw, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o nawˬ yonˍ ve chi awˬ meuˇ meuˇ hoꞈ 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 leh k'ai leh, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, teˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a shuˍ le, ngaˬ hui awˬ shiˉ a maˇ awˬ shiˉ a ceh kaꞈ maˇ g'a. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui htoꞈ ma te le, suhˍ peuˬ laˇ ve. Teˇ hpaˍ chi pa taw ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ caˇ yaꞈ nyi maˇ awˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le, nawˬ kaꞈ kaꞈ chi hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ bon ha teˇ maˬ cawˬ ceh nawˬ hui htaˇ g'aˇ suh mehˍ le. Awˬ g'aˇ k'oˆ htaˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o G'uiˬsha geh laˬ leh bon lawˬ chehˇ ve le. Awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui htoꞈ ma te le, awˬ htaꞈ hpawˇ ve ngaˬ hui teˇ geh pawehˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ, teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve, awˬ bon ha yaꞈ hk'aˇ nyi ma awˬ hk'aw yonˍ ve maˇ cawˬ ve teˇ ceuˬ maˇ hpehꞈ tuˬ ce ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ ve nawˬ ve daꞈ ve hkeh ha k'o nawˬ hk'aw chehˇ ve G'uiˬsha chi teˇ maˬ yonˍ ve caˉ daꞈ ve nawˬ a yeˇ maˇ te ve le. Chi pa taw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ htawˇ kaꞈ, awˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve tehꞈ chaw ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ hk'e yaˇ hpehꞈ leh g'a tuˬ g'a kaˍ ve le, fawˉ ve mehˍ ve G'uiˬsha htaꞈ teˇ hpaˍ hkanˍ piˇ le. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha yawˇ yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ la htaˇ nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a na g'a piˇ ve teˇ hpaˍ, nawˬ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve a shaꞈ ngaˬ ve a shaꞈ hk'a peu-eˬ ca shu laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha chi nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ le, a hk'e le nyi leh maˇ baˬ leh, a hk'e le te leh co a pawˆ maˇ uiˍ la te leh nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ kaꞈ yawˇ ve yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ maˇ cawˬ la leh hk'e te chehˇ ve aꞈ, yaˇ ehˉ teˇ hk'e chehˇ ve aꞈ G'uiˬsha chi maˇ nyi naˆ ve. Teˇ chi pa taw ngaˬ hui haꞈ pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, chi hk'e teˇ hpaˍ hpfuhˇ tcuh laˇ ve. Chi hk'e teˇ hpaˍ hpfuhˇ tcuh laˇ ve k'o, G'uiˬsha yawˇ ve shaˉ hkiˆ ngaˬ hui htaꞈ te gaˇ ve. Chi teˇ hpaˍ hpfuhˇ tcuh laˇ leh ngaˬ hui k'o yonˍ ve k'o uiˍ la tcuh gaˇ ve. Yonˍ ve k'o uiˍ la maˇ cawˬ, hk'e shaˍ maˇ shaˍ maˇ chehˇ leh uiˍ la maˇ heˆ. Lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ bon lawˬ leh g'a hpuˇ g'a mawˬ ve pa haˉ chi teˇ hpaˍ k'o te leh ngaˬ hui uiˍ la tcuh gaˇ ve. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ a ma te chehˇ leh teˇ hkui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ taˍ hpehꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a teˇ htaˇ taˍ leh nawˬ ve nyi ma, ngaˬ ve nyi ma, teˇ ngaˬ hui a shaꞈ k'o yawˇ cawˬ la te le. Awˬ hoꞈ ha chi keu chehˇ ve. Ca la liꞈ k'o ngaˬ hui hk'e le, ngaˬ hui hk'a meuˬ yaꞈ la nyiˇ a k'awˇ chi k'awˇ kaꞈ ngaˬ ji nehˆ ceˇ. G'uiˬsha mvuhˇ hk'oˆ te paˍ, mvuhˇ hk'oˆ te paˍ chi teˇ maˬ ji nehˆ chi teˇ maˬ te leh maˇ cawˬ k'awꞈ tawˆ k'oˆ ve k'o te. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ g'a kaꞈ laiˉ k'aw laiˉ k'aw ngaˬ hui hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le. Awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi nawˬ nyi hk'aˇ suh maˇ k'oˆ, nawˬ ha lehˬ g'a maˇ k'oˆ, maˇ ha lehˬ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve, nawˬ haꞈ yawˇ ve yaˇ hpu hk'a shuˍ awˬ hoꞈ ha cawˬ la tuˬ gu laˇ ve, peˬ pa laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ chaw chi teˇ g'aˇ cawˬ leh ngaˬ haꞈ htaꞈ te leh chi paˆ cawˬ kaꞈ chi hk'e te laˇ ve, oˇ hk'e te laˇ ve k'oˆ leh ngaˬ hui lehˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ beuꞈ beuꞈ leh beuꞈ naˉ chaw yaˇ hpehꞈ hk'a shuˍ, yaꞈ hk'aˇ co a pawˆ ngaˬ hui nyi mawˬ k'oˆ, oˇ ve hpaˇ nawˬ te laˇ chehˇ cawˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ บารมี oˇ teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ, oˇ ve hpaˇ tiˇ leh te laˇ chehˇ ve ceuˬ hpehꞈ ve a hkaw-anˬ piˇ leh, chi pa taw nawˬ leh haꞈ yuˬ puiˉ k'o nawˬ awˬ hk'aw lo chi paˆ te laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'a g'a ve, chi ceh tiˉ maˇ heˆ. Aˬ miˍ ve htawˆ leh suh kaꞈ hk'aˬ nyiˇ laˬ maˇ shiˍ. Lehˬ teˇ pawˆ pawˆ G'uiˬsha hk'aˇ leh suh kaꞈ hk'aˬ nyiˇ maˇ shiˍ. Yawˇ hui caˇ chehˇ htaˇ ceh, yawˇ hui meuꞈ ve shaˍ g'a leh caˇ chehˇ htaˇ kaꞈ, caˇ chehˇ htaˇ te suh ve ceh. Venˇ baˬ caˇ maˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ chi G'uiˬsha ve awˬ bon mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh nawˬ na g'a taˇ hpehꞈ piˇ. Lehˬ chi ceh na g'a k'o, nawˬ G'uiˬsha nyi ma maˇ g'a sheˍ k'o, nawˬ yonˍ ve k'o te a shaꞈ te ve chi uiˍ la maˇ g'a mehˍ. Chi a ma maˇ mawˬ g'a ve G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ nyi ma taꞈ hk'aˇ hk'a cawˬ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ G'uiˬsha paˇ chehˇ leh g'aˇ hteꞈ awˬ chawˇ te ve teˇ hpaˍ awˬ yanˇ yuˬ. Chi a ma yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ awˬ yanˇ yuˬ ve chi iˉ htiˇ hpoˆ cawˬ ve mehˍ. Teˇ kanˇ paˆ nawˬ uˉ peunˍ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi America mvuhˇmiˬ aˬ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ k'o, laiˉ law cawˬ le. Naˆ ehˉ te leh shawˍ hawˉ hpehꞈ to ve ce. Yawˇ hk'aˬ lo g'a la le, Facebook le. Oˇ nyi nyi leh bawˆ daꞈ ve tiˉ nyi nyi leh awˬ te awˬ leh awˬ ve oˇ naˆ shawˍ hawˉ hpehꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve le. Laiˉ ceuˬ maˇ daꞈ te ve chaw yawˇ hk'aˬ ve nyi leh oˇ hk'aw lo te leh yawˇ hpehꞈ k'ai tcuh ve. Yaꞈ nyi nawˬ leh oˇ nyi ma luˬ ve awˬ ha le, chaw yaˇ miˇ haˉ kaꞈ taˇ maˇ daꞈ ve awˬ ha oˇ teˇ chehˇ k'o, oˇ ve hk'aˇ suh tiˉ nawˬ hpehꞈ k'ai ve. Lehˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ paˇ awˬ chehˇ leh, G'uiˬsha nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ teˇ hpaˍ cawˬ. Miˬguiˬ ve taˇ kaꞈ miˬguiˬ a loˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, oˇ ve baˬ leh G'uiˬsha paˇ awˬ maˇ maˇ chehˇ teˇ htaˇ, nyi ma taꞈ hk'aˇ peˬ pa kaꞈ G'uiˬsha hk'a yawˇ yaˇ hk'a shuˍ lehˬ peˬ pa la ve. Nyi ma dawˇ hk'aˇ taꞈ hk'aˇ kaꞈ nyi mawˬ la ve G'uiˬsha ve. Chi a ma ve paˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui sho paˍ maˇ hpehꞈ teˇ g'aˇ G'uiˬsha kaꞈ g'a. Yawˇ nyi hk'aˇ suh leh yaꞈ nyi yawˇ ha lehˬ leh, lehˬ teˇ nyi ngaˬ dawˇ gaˬ kaꞈ oˇ awˬ bon uiˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, oˇ hk'e leh ngaˬ hui chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le hpehꞈ tcuh gaˇ. Chi a pa taw G'uiˬsha awˇ chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ shiˍ hk'e sheh hk'e ngaˬ hui hk'aw taˇ hpehꞈ piˇ-oˬ le. Awˬ lawn teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw ceh yawˇ hui na maˇ g'a puiˉ leh G'uiˬsha-oˬ, ca jaˇ nyi awˇ chi nyi naˉ, teˇ nyi awˬ hk'aw na maˇ g'a puiˉ chaw maˇ hpehꞈ la le. Teˇ hk'awꞈ k'awꞈ hpehꞈ la g'awˬ laˇ bon jaˇ. Yaꞈ nyi nawˬ leh G'uiˬsha ve nyi ma laꞈ lehˉ puiˉ k'o, G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ nawˬ g'a puiˉ k'o ceh, nawˬ teˇ nyi maˍ tuˬ chi a G'uiˬsha nawˬ maˍ tuˬ chi nawˬ laꞈ lehˉ puiˉ leh yuˬ g'a k'o, teˇ hk'awꞈ nawˬ maˇ g'a k'ai k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh teˇ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ leh maˇ laˆ leh G'uiˬsha nyi ma daꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ hpehꞈ la ve htaꞈ maˇ lehˆ puiˉ k'o, maˇ yuˬ puiˉ k'o, nawˬ awˬ pon lehˬ teˇ ha pa maˍ tuˬ g'a, teˇ hk'awꞈ hpehꞈ la ve ce. Chi a ma ve k'awꞈ cuˇ a k'awꞈ laꞈ lehˉ puiˉ leh a shaꞈ teꞈ k'o lo, chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o lo, Yawˇbaˆ hk'a shuˍ naˉ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui htaˇ teˇ pawˆ teˇ awˬ hpehꞈ la pa chi G'uiˬsha ngaˬ hui lawˇ nyi ve. Lawˇ nyi ve oˇ ve chi ngaˬ hui venˇbaˆ te tuˬ maˇ heˆ. A htaˇ te tuˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ leuˉ leh daꞈ kehˬ la tuˬ G'uiˬsha lawˇ nyi ve. Yonˍ ve hk'aw te leh ngaˬ hui uiˍ la tuˬ, daꞈ la tuˬ ngaˬ hui lawˇ nyi laˇ chehˇ ve ce. Chi a pa taw nawˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve pa haˉ teˇ ceuˬ le G'uiˬsha hk'aw chiˇ mvuh hk'aˇ leh le, lehˬ G'uiˬsha hk'aw chiˇ mvuh. Yaˇ maˬ teˇ g'aˇ cawˬ maˇ leh a shu htaˇ ngaˬ teˇ k'oˆ hk'e ve, awˬ hpawˇ maˇ yonˍ ve chaw, teˇ mvuhˇ hk'aw zuhˬ dawˇ hk'awꞈ la k'o awˬ miˇ ma oˇ ve taw awˬ miˇ ma bon yaˇ teˇ yaˇ, awˬ miˇ ma gu teh piˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, lehˬ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ maˇ chehˇ k'o maˇ teˇ baˬ te ma awˬ miˇ ma htaꞈ loˍ dawˇ loˍ ve awˬ leh meuˇ lehˬ oˇ hk'e tiˉ te ce. Hk'e te leh yaˇ maˬ chi teˇ g'aˇ chaw awˬ leh meuˇ gaˬ oˇ bon yehˬ k'ai ce. Awˬ hpawˇ chaw chaw zuhˬ dawˇ hk'awꞈ la leh awˬ miˇ ma dawˇ leh, chehˇ teˇ hpaˍ dawˇ paˍ hteˆ baˬ leh, mvuhˇ hk'e teˇ hpaˍ hteˆ baˬ leh yawˇ zuhˬ ve hk'awꞈ k'awꞈ te zuhˬ. Oˇ htaˇ maˬ chi hk'awꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha-oˬ, bon jaˇ k'oˆ ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hpawˇ chi teˇ g'aˇ chaw, ngaˬ dawˇ leh chi hk'e te leh yawˇ zuhˬ tehꞈ hk'a meh suh pa taw nawˬ hk'aw chiˇ mvuh ve k'o, oˇ hk'e laiˉ k'awꞈ chiˇ mvuh teˇ naˆ htaꞈ ve le, yawˇ hpawˇ chi peˬ pa la ce. Peˬ pa la awˬ leh meuˇ bon pa leuˉ te awˬ hpehꞈ la. Yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve pa haˉ teˇ hpaˍ hk'aw lo G'uiˬsha chi ngaˬ hui hk'aˇ ve, venˇbaˆ taˍ ve, venˇbaˆ ca tiˉ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve chi teˇ hpaˍ cawˬ ve awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ le. Nawˬ shaˍ teˇ shaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ k'oˆ ceh k'awꞈ hpehꞈ haˍ ce. Teˇ ceuˬ le k'o G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, teˇ hk'a k'awꞈ ca pa la k'oˆ hk'e le, teˇ ceuˬ le le k'o G'uiˬsha chiˇ mvuh htaˇ, ca ve G'uiˬsha ve nyi ma taˍ hk'aˇ tawˇ hk'aˇ hk'a cawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ htaˇ yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ law nyi nyi le, sha ve maˇ heˆ paˍ, neˇ geh paˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o, chi hpaˇ neˇ geh ve chaw k'oˆ ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha yaˇ hpu tehꞈ maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ ciˉ g'uiˬ kaꞈ hpeꞈ k'oˆ shaˍ, dawˆ loˍ shaˍ, teˇ laiˉ ceuˬ k'oˆ hk'aiˉ shaˍ, tawˍ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a htoꞈ ma nyi le, laꞈ ka oˇ hpawˇ lo ve hpehꞈ la tuˬ ve ca nyi mawˬ ve. Lehˬ laꞈ ka oˇ g'a hkanˍ suh shaˍ, sho cuˇ g'a htaꞈ keu shaˍ shiˍ ve, lehˬ hk'aˬ law g'a tuˬ g'a hkanˍ jaˇ tuˬ le, yaꞈ te laˇ ve ce. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ hpawˇ lo ve, laꞈ ka oˇ hpawˇ lo G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh te chehˇ la nawˬ ve ngaˬ ve a shaꞈ chaw leuˉ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo uiˍ la taˍ la yonˍ ve hk'aw lo G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ yoˬ le. Chaw leh meuˇ teˇ nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo, a ciˉ nyi leh ngaˬ hui iˉ raˍ zaˍ 20 awˬ hk'aw lo, Yawˇshaˍhpaˆ awˬ co-e htaˇ jawˇmawˇ shehˆ moˍ ve yawˇ htaꞈ maꞈ bawˆ la ve, kawˆ jaˇ le awˬ shehˆ moˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ le. Oˇ htaˇ Yawˇshaˍhpaˆ hk'aw k'oˆ le, yawˇ kawˆ jaˇ le. Chi pa taw yawˇ teˇ maˬ te chaw caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve ceˇ. G'uiˬsha k'awꞈ lawˇ ve teˇ ceuˬ, caˇ tuˬ ce bon lawˬ bon k'awꞈ nawˬ, G'uiˬsha k'oˆ chaw maꞈ chaw ngaˬ ve nawˬ hui ve maꞈ maˇ heˆ, ngaˬ ve maꞈ. Chi pa taw leh meuˇ Yawˇshaˍhpaˆ hk'a te le, hkawˇ yehˬ k'a paˍ nyi hkawˇ k'a paˍ teˇ moˍ g'awˇ shawˍ leh, lehˬ ngaˬ hui yawˇ ve maꞈ yaˇ g'uˇ suhˍ k'ai tcuh behˬ maˇ k'oˆ g'uˇ suhˍ k'ai tcuh leh chiˇ mvuh laˇ ve teˇ htaˇ hk'a hk'e le, maꞈ moˍ shehˆ moˍ chi yawˇ hk'aˇ nawˬ dawˆ daꞈ peh daꞈ leh leh meuˇ hk'a peu-eˬ suh peuˬ ve k'o, teˇ ve a htoꞈ ma le, bon lawˬ ve chiˇ mvuh ve ceh. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ pa pa haˉ teˇ hpaˍ cawˬ nawˬ kehˇ g'a ve nawˬ le. Teˇ ceuˬ le kaꞈ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ te leh chiˇ mvuh htaˇ, lehˬ Pawˇluꞈ Siˍlaˆ hk'a shuˍ naˉ, htawnˍ hk'aw g'a geh kaꞈ chiˇ mvuh teˇ naˆ htaꞈ hpehꞈ la le. Paˆ peuˬ ve awˬ lawn a htoꞈ ma chiˇ mvuh g'a le. G'uiˬsha k'oˆ ve nyi ma taˍ hk'aˇ tawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ Pawˇluꞈ g'a ve. Pawˇluꞈ k'oˆ ve, ngaˬ htawnˍ hk'aw g'a laiˉ pawˆ g'a chehˇ shu jawˬ ve, meuꞈ ve kaˆ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ chi ngaˬ haꞈ hk'aˇ htaꞈ maˇ g'a ve. Yaꞈ nyi nyi ma taˍ hk'aˇ chi hk'aw cawˬ leh a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha mawˬ shehˆ awˬ bon naꞈ laˇ ve ceh na g'a taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha ve nyi ma taˍ hk'aˇ tawˇ hk'aˇ na g'a leh, a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ le. Hk'e te awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'o, a moˍ teˇ hkui ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh tuˬ ve hk'a ve na ma, 237 le, awˬ hawˬ nyi ma bon daꞈ jaˇ ve k'o, a moˍ le laiˉ maˬ k'awꞈ ngaˬ nyi htaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ caˉ daꞈ ve k'o, bon tawˆ la hk'a ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve. K'a muˬ le 237 chi awˬ, bon tawˆ paˍ chi awˬ le. K'a muˬ le chi teˇ maˬ hpehꞈ la hpehꞈ tuˬ chi awˬ, yawˇ chi awˬ, htaˇ kaꞈ te paˍ Hkriꞈ yaˇ le, G'uiˬsha kaꞈ ha leh G'uiˬsha yonˍ ve chaw, yawˇ ve taˇ kaꞈ te a ve, yawˇ ve lo ga teˇ hpaˍ htaˇ chi beuꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ htaˇ a miˍ toꞈ maˍ peuˬ leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma leh yaˇ teˇ k'awˇ g'aˇ, yawˇ Aˍmeˍriˆkaˍ te leh oˇ awˬ g'uˇ piˇ laꞈ k'ai ve, k'ai chehˇ ve teˇ htaˇ, yawˇ maˇ k'ai le. Awˬ miˇ ma leh yaˇ teˇ k'awˇ g'aˇ k'ai. Oˇ kaˬ lo yawˇ hui awˬ miˇ ma leh yaˇ chi ve hawˉ lo k'oˍ a, shu teˇ hkeh hawˉ lo k'oˍ caˇ tuˬ shiˍ keu la ve le. Oˇ ve g'uˇ piˇ laꞈ mvuhˇ miˬ, a Hkriꞈ mvuhˇ miˬ ve, caˇ tuˬ shiˍ keu la ve hawˉ lo k'oˍ chi paˆ ve, iˉ kaˆ k'awꞈ tuˬ ve le. Awˬ leh meuˇ htaˇ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ pawˇ ve, yaˇ miˇ k'awˇ g'aˇ suh laˇ ve, chi yawˇ g'a kaˇ ve awˬ miˇ ma awˬ daꞈ k'awꞈ laˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ pawˇ ve yoˬ k'oˆ ve, nawˬ yaˇ miˇ k'awˇ g'aˇ chaw iˉ kaˆ k'awꞈ tuˬ ve le. Awˬ lawn kaꞈ leh, chi hpaˇ chi oˇ Kaˇ laˇ hpu mvuhˇ miˬ a le, ngaˬ hui g'uˇ piˇ laꞈ mvuhˇ k'awꞈ k'ai htaˇ, yawˇ yaˇ miˇ ve iˉ kaˆ tuˬ tuˬ a le, oˇ awˬ htaꞈ leh iˉ kaˆ k'a suh tuˬ awˬ htaˇ, liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ chi tawˆ la tuˬ awˬ g'aˇ hpehꞈ la ve ce. Chi awˬ lawn liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ loꞈ k'a htaˇ hk'a leh, nyi a nyi le, hk'a peu-eˬ hpehꞈ la kaꞈ yawˇ nyi ma awˬ to co ha awˬ pon daꞈ jaˇ ve. Chi a ve yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kaꞈ Yawˇbaˆ hk'a shuˍ lehˬ, Aˍbraˍhanˍ hk'a shuˍ lehˬ, Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Daˍviˆ hk'a shuˍ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, hk'aˇ ve venˇbaˆ taˍ ve leh nawˬ ve pa haˉ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha kehˉ uiˍ ve hk'e maˇ hpehꞈ leh, yaꞈ nyi teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ a naˍ g'awˬ hpehꞈ chehˇ kaꞈ yaꞈ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh, gu na-e laˇ kaꞈ G'uiˬsha bon yoˬ, maˇ gu na-e laˇ kaꞈ G'uiˬsha bon yoˬ, teˇ ceuˬ le suh. Teˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a na leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, chi beuꞈ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ chi teˇ hpaˍ na g'a leh a shaꞈ teꞈ k'ai loˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ teˇ geh bon lawˬ. Awˬ pa awˬ lawn lehˬ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha hpehꞈ ve, ngaˬ hui tawˇ hkawˇ k'o G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ chehˇ kehˉ la leh hpehꞈ chehˇ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi laiˉ pawˆ